В ближайшее время в свет выйдет издание «Алӕмӕттаг дуне. Сказки на осетинском и русском языках». Книга станет хорошим подарком для детей. Они смогут погрузиться в мир сказок и приключений. В нее войдут четыре рассказа, которые, по мнению автора, должны вызвать интерес у юных читателей. Ведь посредством сказок ребенок получает знания, развивает фантазию. Чиныгы ӕмбырдгондмӕ башыдис, бахаудис цыппар аргъауы. Уыдон сты Арсы шеф, Рухсаны быдыр, Михалы балц ӕмӕ Зардын ӕмӕ Фыдзонды аргъау. Для того, чтобы книга была более интересной и привлекательной для чтения, к каждому рассказу и отдельным эпизодам подготовлены красочные иллюстрации. Чиныг у тынг хуызджын, зӕрдӕмӕзӕугӕ ӕмӕ йӕ саби куы райса, ӕмӕ йӕ куы арафӕлдах-бафӕлдах кӕна, уӕд ӕнхъӕлӕн и зӕрдӕмӕ фӕсӕвдженис, йӕ гыццыл зӕрдӕ барухс уыдженис, фӕлмӕн, рӕсугъд ӕнкъарӕнтӕ йын фӕзындженис. Ӕмӕ кӕд кӕсын зоны, уӕд ӕй бакӕсджени, кӕд нӕ зоны, дамгъӕтӕ нӕма зоны, уӕд та йӕ ныййарджытӕн бакӕсын кӕнын кӕнджени. По словам автора, она хотела написать сказки именно на родном языке, таким образом внести свой вклад в сохранение и развитие осетинского языка. Нӕ фыдӕлтӕ сӕ диссаджы ирон ӕвзаг ныууагътой, ӕвзӕр ирон ӕвзаг хъуамӕ мах адарддӕр кӕнӕм, уый у нӕ хӕс алкӕмӕн дӕр. Мӕ алкӕмӕн дӕр йӕ бон куыд у, афтӕ куы архайа ӕмӕ иу гыццыл тӕпп дӕр куы бавӕра йӕ апарахат кӕнынӕн, уӕд нӕ ирон ӕвзаг нӕ фесӕфтдзӕнис. Ӕмӕ уый тыххӕй фыссын ирон ӕвзагыл. Ӕмӕ сӕ стӕй ратӕлмац кӕнын уырыссагмӕ, цӕмӕй нын уырыссӕгтӕ дӕр базоной нӕ культурӕ. Помимо печатной версии, по словам Белы Джикаевой, они планируют выпустить аудиоверсию некоторых сказок. Мӕнӕ ацы аргъӕуттӕ ӕмбырдгондӕй йӕ систам, хуыйны Арсы шеф. Удар медведя. Мӕ эрынтӕккӕ архайӕм ирон версияйыл. Монтажӕй кӕны Плиты Инал, нӕ режиссер у Годжызаты Нелли ӕмӕ озвучкӕтӕ кӕнынц нӕ студенттӕ, не взаг курдиатджын студенттӕ актерское мастерство факультетӕй. Книга издается при поддержке Госкомитета информации и печати Республики Южная Осетия. Роза Тедеева, Аида Кочиева. Информационный выпуск сегодня.